Febi Piliang. Ha. Ya, bersama Panjul Uye. Dan Oom. Ya, Alam. Alam Batuah. Alam Batuah. Anak urang di Saruaso, nak tari manjalang, ka Lubuak Tente. Wakatu kami partamo sobok jo Panjul Uye, kapalo bantuak kuah sate. Ah, iyo, ado tu, Om. Baleh lah, Om. Ya. Baleh, baleh. Ya. Eh, lupo. Okey lah. Walaupun bantuak kuah sate, ya, tapi ndak maleleh. Ya. Iyo. Walaupun bantuak untuk ndak oke. Ya. Tapi, yo, model tu lah, Uye. Itu. Anak urang di Padang Panjang, jalan bajalan baduo-duo. Walaupun Panjul kini kambiknyo bakabek ka balakang, tapi yang saketek dicaliak, iyo gagah juo. Onde, iyo gagah, sanak. Oi, iyo, dari sana tu ado lah. Ramilah balai di Pasa Jati. Rami dek anak si Barambang. Dimalah rasonyo indak ka sanangnyo hati. Cubolah kawin jo jando kayo. Ya. Cubolah cari, cubolah cari jo jando pirang. Oke, Panjul. Iyo. Awak banamo Panjul Uye. Ya. Boleh. Nan Oom tu banamo Alam Batuah. Oh, gitu. Ya. Walaupun Febi kini kancang cimeeh, namun kita tetap bahagia. Ya. Itu. Tetap bersahabat. Ya. Tetap, ya. Tetap berteman. Ini itu karakternyo. Iya, iya. Karakternyo itu. Iya. Iya. Basobok di acara Bang Zam Parlau jo Papa Edi, Papa Dio. Bang Edi, sehat selalu, Bang. Amin. Mudah-mudahan alat musik Abang ko bajalan lancar, taruih banyak peminatnyo. Model tu lo untuk Abang, Bang Edi jo keluarga, sanang di dunia, bahagia di akhirat gitu. Amin. Sukses selalu, Bang. Amin. Ya.